Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya cukkurbar, 6 tarik, 9 mac, 2024. Careful channel or torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Añí onorar muúntu aziya areggúa beci important video loiyóre házir óiyi, zibá niki Jamtoli kemp 15-or babute onora manúicor zubanottún fúni soón, ki mosala gín soledde, ki gorédde jiníccín. Yián hoddúr sóiyi ar hoddúr gair sóiyi yián onoráu zugazugor maiddome zanit faribán. Nize théng no tulé dóile sábaye honódin théng no tulé. Ar héঁ, RSO loiyóre ziín niki RSO ye ar fulice miliyóre aam pablikor uore maramari goré hoór jiníccán onoráttun hoddúr sóiyi dikká lager. Burá manúic gura fuain ar beçiyain ókkolóre marer hoódde, kiyá fulic ódde RSO fool óiye dé niki Bangladecór mazé? Eçé ar giya ARSA r honó nam nicán nái, no fúnon to onora, bekkún fúnon de noóile fulic noóile RSO. Kiyá? Táa foittó, ar ARSA ye táa foittó. Hom az hom ókka táa fán. Thík asé, ar ARSA loi RSO loi maramari dene hoité goi thík accíl. Bangladecór focacon zaiyóre keçe bazar goi, ar zará niki army tuwór, army ki mone goijjé dé, en army tuwór dé. Bañc dile ót faiba, army ye fundottú bañc diba ót faiba. Yar fore army moza né ki moza yián. Hén giya mone goijjé falla Bangladecór fulic, mane Bangladecór mazé bout kissú mosala dekkín loiyóre, añárar zun refugee camp or Rohingya asé, uníyo zamela cúru goríbolla buli soódde, no faribá. Dóijjo dóro. Yar fore buzí faribá. Ze mosala ún gorér, ín ki bála gorér niki? Onora zubanottún fúni soón, ki gorédde, ki no gorédde yián buzí sailé, céc foijjonto video zodi fúni sain dóile onora buzí faribán. Buijjón né? Étun foijjonto watch and watch. E ARSA hoódde ibá zetodin foijjonto añárar zatir bútore asé, totodin foijjonto na añárar Rohingya zatire oinno decót, bidecót cánti faito dibo, na Bangladecót cánti faito dibo, ar na decór mazé cánti faito dibo. Itarar ham óilde zati ibáre céc gorí felon, propaganda sáraiyóre zatir bútore dhoilla bodhoilla giya gorí don, bák gorí don. Yián óilde itarar moksud. Ín honódin honó ham ujutor mazé aito no dibo dé. Kiyólla itara ze honókka de ham ór fan lailé mottor, sóiyi ór aiyé fan lailé mottor, jiníc yiánor mazé aiyóre, dhoilla bodhoilla manúic ókkolor bútore thiañ foicá diyóre, ei zulum gorá goríyóre, manúicoré hómki diyóre, thiañ foicá diyóre, hassor mazé lamai de. Jamtoli kemp 15 hoódde yiánottún manúicoré maribó, dóribó hoi, zodi tarar fúañti sán no dóri gile, aró kissú thiañ foicá di, endilla dhathar kaáth thath loi félai baade, manúicoré nizor fokkó banaiyóre, sán mettú diyóre, e dóronor propaganda ín sáçar de yián óne no, onora ekkán fúni soón. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Borobar bái, keén asó? Bála tála asó buli acá gorir. Onorar ekkán añárar bicóye ekkán hotá buzáito sair. Ziyán ARSA ye gorér Jamtolir mazé, añárar góre góre aiyóre añáráre 1500 endilla endilla thiañ diyé. Kiyá? Thiañ ín añáráttu loiyóre baade taráre ikká hotá hoibólla hoi. Baade bibinno dóronor añáráre maitta ailé, dóitta ailé, tuáñra muúntu thiañ ibá, tuáñra RSO no só, baade fólana guru no sai, añára ibá fulic no sai, en hoiyóre tuáñra hodé zuo diyóre neelibá. Neelile tuáñrare hodé kessú hoi no faribó, añára tuáñrar muúntu tákiyum, añárattú zendilla taráre guli gorá foruk, zendilla gorá foruk, endilla añára muúntu taráre maribólla toiyar así, tuáñra seref hotá yián tuli dóriba. En hoiyóre añáráre tará thiañ diyóre zette giyé añáráttu dhor boro loiyó foiccé thiañ, toi loiyóre baade añáráre bola zori, ARSA lekíne, Lokki Solimma, baade endilla komandar Kutubalonttu aiccé, Kemp gorittu aiccé, endilla endilla ítara fottí añáráre 71, fottí góre góre zaiyóre, ín goríyóre aiccé dé tará. Te goríyóre añáráre endilla goríyóre muúntu niyalaiyóre, bola zori añáráre no neelile, tuáñra zodi no neelo, tuáñra eçé kempot tái no faribá, ba tuáñrattú kempottú neeli zagói foribó. Añára hoto hoto age zendilla goijjí, maincór hókumot, endilla hókumot goríyore zaibolla, añára eçé hoto hoto añára bekkún goillí goi. Ehón hoiyóre añárar lói ennan bácon zettót der, te añárattú thiañ lou foijjé. Te añára tará bóle 4 lak, 5 lak foijjonto thiañ kempor mazé endilla endilla sai sai ar maincóre diyé. Tarár uzu hotá hoibolla hoi. Te yián Bangladecor sorkarottú yián añára bola zai, taráttu hoiyó giyaiyo gorí no farir hísabe luwa foijjé thiañ. Te ehón saidde añárar muúntu diyóre tará ekka guli hábar motor, motor mazé tará súnga sún muúntu niyala di diyóre añáráre bola zai no nelile baijjar. Te yiánolla bóli añára muúntu neliyóre koumor muúntu neliyóre añárattú dahá foros hísabe añárar bola zai hoó bade. Añára sar no saire hoilé mottor añáráre laitta loi zai dóriyóre baijjai bóli añárattú endilla hotá yián niyala foijjé de báiyain. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum. Iín óilde, iín ódde arekkán video ya, arek góror mazé ódde, kemp onor mazé goijjé de. Sobolla haça ziyán asé iánor. Maigir fuain óile iíne, ziín ARSA hoór iínor hotá hoiddé, iínolla zibonor mazé gail maijjé. Iíne assaram nirohó maincór gór. Hum mari mari ere keng gorí ere loi giyé soya. Te iínore no mari hare maitto fulice? Iínore no mari hare maitto hoó na? Kemp onor to ere cúllo ma goijjé de. Mastor Yakub sáb, tuáñr ere video ki ki asé iín do? Maigir fuain iínore fulice no mari hone maribo? Iín to fulicor sorkaror biruddé ham goré. Ze sorkaror matahate sole iínor biruddé ham goré. Iínore iíne no mari hone maribo? Datar kard tat tuli berar bóle Jamtulittú datar kard tat tuli. Hóde, no zaile hóde tuáñrare datar kard tuli felaiyum. Zará no neler, zará endilla uzara dibolla no zar, tará datar kard loi felar bóle. Acá gorí ó báiyain onora bout kissú fúni faijjón ar dekí faijjón. Aró beca beci video ókkol asé. Onoráre kissú zinis saibólla bóli diya giyé de. Ekzon arekzonor cékayot goitté fottí ekkán document ore saá fora uttú. Ki harone zinis hín ódde yiánoré tuwacon fore. Héne hótat gorí manúic uggúare duc donnan eto bála no. Toi zinis yián gorér eri aziya, kintu haliya zaiyóre ki óibo de yián ekká gorí sinta gorí saá foribó. Aziya tuáñttú bol asé bóli, tuñí farór bóli, tuñí eilla zinis hín gorór. Kintu dui din fore zaiyóre nizor zatilla bóli hoddúr hóti óibo hoódde yián ekká gorí sinta gorí zinis hín gorá fore. Ar ARSA hoódde iín eto bála ham gorér néki, ziín néki gura fuain ókkolóre laçí cúçu ókkol dórai dóraiyóre endilla gorí zou diyóre eén gorí feén gorí hoór, iín ki dhahañt bonadde ar náki bála banadde? Ki bála cíkka dedde náki háraf cíkka dedde, yián onora ekká gorí sinta gorí zon. Ar cúñço cúñço fuain ínore e dóronor zinis iín cíkaiyóre, e dóronor zinis iín goráiyóre, iín daháiyóre nizor nosololla hoddúr faida de gunári óibo hoódde yián onora becók zanon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.